girl, you could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a girl, you could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, I could be the best thing in your life. Way oh, maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh. Way oh, way oh. Way oh, way oh. Way oh, way Oh wow! Wow! Oh my god! You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Look at this guy.สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูวิดีโอของเราจนจบนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้ก็เป็นทริปที่พวกเราไปเที่ยวทางตอนใต้ของโปรตุเกสนะคะ แล้วก็เป็นทริปวันเกิดของขวัญเองนะคะ ก่อนหน้าทริปนี้พวกเราก็พากันไปทำกิจกรรมนะคะที่น่าตื่นเต้นนะคะ อีกกิจกรรมหนึงก็คือ skydiving นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็ยังไงช่วยไปติดตามชมกันด้วยนะคะ Thank you for watching the video. I hope you enjoyed it, and I hope you also stay safe when you are traveling abroad in these COVID-19 times. I really enjoyed the trip in Portimao. This was personally my favorite one that I ever had, so I really recommend it. We are really motivated to make more videos like this. So to encourage us more, please click like under the video. Please subscribe to our channel Paika Brau to see our next videos. Merry Merry Christmas! Christmas.